Jompuijala tungplajak haina hai tayar soguinai tini lama kasulaikia Jompuijala RD block ni simi thelakung hai jirania ta kajula thangmani lamhalo tini malkung sonai rok auto malkung sonai rok kutung laikia oro naitogi je lama bo salpudung maromoi sal lama hamyani bagai obongi salmungtui tini Jompuijala o kasulaikia naitongi soyagarei cinema gilewa aba haikeno tong kosong tonai rok lukurok tini office kasari thanai rok jara office thoi tonai rok borok haikeno lama rok sai tongmani nukha cinema gilewa naitongi no soyagarei Chini kem tongo thana padongo je police tongo ajagan simi ya kolni jo je lama khajak awasi chomono ko simi kolni jo khai bathak jak tini bai mas derma sung to ha yang khaya ga dak phaya pong che kosto mosto sole tongo tabo kha so obostha kha busang jo rang tonga u tolawo mo kha pa lai mana moto ya bodi chilai garu boda je kuno lai mana nor bahai lama hamil tu gari chalok tomang khawar ro ekdum lama to hamil ka kamo kang abo tôi tam khai chừng SDM gana ba office gana ba bo khai de wan ni wa chumang tongmang khai cái chừng bekos mang kholai o jagan mo hotam no jet o khai jompu jola bazar syndicate anda jompu tamong saya hito chin chừng ব্যবস্থা mana ba ni bara khai jakan je kun khai puna samne charna bale ni ase kun khai puna lai mana mo to ya aso obostang to tabo udupun bo yang tin layo ang yang tao zolan bo yang tin layo yang tabo edisini bo yang tin phayo yang komunum hote somono hote ayam bebone hote yang tin yang o buplan o yang tin layo kai tabo jompu jolan ni otuni kosa ahino okala ga saw ngai ni anumani tongi angko isa tui dul tong sai ko ni mong ka 무슨 가리 차적으로 두. 야, 그거 뭐냐?